Bismillahirrahmanirrahim. Satu sahabiah yang lain namanya adalah Ar-Rabi' binti Muawiz. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. الذي خلق سائر الكائنات ثم الصلاة والسلام على سيد السادات نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. فقال جل شأنه في كتاب الكريم: وهو أصدق القائلين وبهديه يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat yang tidak berhenti. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah melupakan hamba, walaupun hamba sering melupakan Tuhannya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kalian menghitung nikmat Allah, nikmatnya tak terhingga jumlahnya. Oleh karena itu, jemaah dirahmati Allah, ketika Nabiullah Musa alaihi salam, sebagaimana disebut dalam tafsir As-Sabuni, ya Rabb, kaifa ashkuruka, wahai Tuhanku, bagaimanakah cara aku mensyukuri nikmatmu? Allah mengatakan, ya Musa, uzkurni wa la tansani. Wahai Musa, sebutlah nama saya, janganlah pernah engkau melupakan saya. Fa in dzakartani faqad syakartani. Selama kau sebut nama saya, itulah makna syukurmu kepada saya. Wala in nasitani faqad kafartani. Bila kau lupa nama saya, itulah awal kufurmu kepada saya. Oleh karena itu, marilah kita ingat Allah dalam berdiri dan duduk kita, dalam tidur dan berbaring kita, dimanapun kita berada, Allah tetap berada di hati. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Orang yang berakal itu adalah orang yang menyebut nama Allah dalam berdirinya dan duduknya serta berbaringnya, seraya dia mengucapkan, ya Allah, tidak ada yang sia-sia pada penciptaan langit dan bumi. Ya Allah, jauhkan kami dari api neraka. Salat dan salam adalah sama-sama kita sampaikan kepada junjungan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kehadirannya itu menjadi satu kenikmatan dan kepergiannya menjadi kerinduan. Maka dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, patutlah kita selalu menyampaikan salawat salam kepada beliau walaupun kita tak pernah berjumpa dalam dunia. Semoga dapat bersua di yaumil mahsyar kelak nanti. Jemaah rahmati Allah, di antara tanda cinta kita kepada Rasulullah, kita akan mempelajari mereka yang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita sebut dengan sahabat laki-laki
dan juga sahabiah yang perempuan. Kehebatan mereka yang alim, bukan hanya sahabat yang laki-laki, juga banyak sahabiah yang perempuan. Kehebatan keilmuannya, wawasannya, pengetahuannya. Kita sudah pernah bercerita tentang Aisyah radhiyallahu anha. Bila para sahabat ingin bertanya tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka akan datang kepada Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah ummul mukminin, rekaman yang luar biasa, kemampuan rekam yang luar biasa. Beliau hafal bagaimana, di mana, dan ibadah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah rahmati Allah, pada kesempatan yang mulia ini, satu sahabiah yang lain namanya adalah Ar-Rabi' binti Muawiz. Jemaah rahmati Allah, Ar-Rabi' binti Muawiz seorang sahabiah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau itu adalah perempuan yang alimah, yang luas wawasannya dan ikut dalam bai'atul ridwan, adalah janji setia kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau termasuk as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang pertama menerima agama Islam. Beliau adalah orang yang mendapatkan madrasah an-nubuwah, pendidikan di bawah naungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, pada tahun ke-6 Hijriah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diizinkan untuk mengunjungi Makkah Al-Mukarramah. Rindu lama tak berkunjung ke Makkah Al-Mukarramah, negeri dan rumahnya yang pertama. Inna awwala baiti wudi'a lin-nas alladhi bi Makkah mubarakan wa hudan lil alamin. Rumah pertama sebelum rumah-rumah lainnya. Kerinduan itu kemudian diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi Rasulullah untuk datang berumrah ke sana. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, maka berangkatlah baginda sallallahu alaihi wasallam dengan sejumlah sahabat, sekalian beliau membawa binatang sembelihan. Jemaah rahmati Allah, binatang yang dibawa itu juga untuk mempertandakan bahwa Nabi datang untuk umrah. Nabi datang tidak untuk memerangi orang-orang Quraisy Mekah, tapi beliau adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah rahmati Allah, tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tushaddu ar-rihal illa thalath masajid. Tidaklah diperkencang perjalanannya kecuali ketiga masjid. Pertama adalah Masjidil Haram, yang kedua adalah Masjid An-Nabawi, dan yang ketiga Masjidil Aqsa. Seolah-olah orang yang datang ke sana dia telah memperpanjang usianya, karena sekali orang salat di Masjidil Haram akan bernilai 100.000 salat di masjid yang lain. Sekali orang salat di Masjidil Nabawi bernilai 1000 kali salat di masjid yang lain. Sekali orang salat di Masjid Al-Aqsa sama dengan 500 kali salat di masjid yang lain. Datang ketiga masjid itu seakan-akan telah memperpanjang usianya. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, berangkatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berumrah bersama sahabat dan sahabiahnya, sampailah ke Al-Hudaybiyah. Nabi hendak menyampaikan pesan kepada orang-orang Mekah bahawa beliau datang umrah. Beliau tidak dalam hendak memerangi mereka, tapi adalah beliau untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi panggilkan Umar, engkau berangkat ke Mekah, sampaikan pesan ini kepada mereka. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, Umar mengatakan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah,
Inni akhafu Quraisyan ala nafsi, saya khawatir kalau saya yang datang, ya, orang Quraisy melihatnya sebagai bentuk yang lain, dan saya di Mekah tidak ada orang yang membantu saya, tidak ada orang yang melindungi saya. Dulu ada Bani Adi yang bisa memberikan bantuan kepada saya. Ya Rasul, bolehkah saya tunjukkan orang yang lebih cocok, yang lebih mampu mau pesan, yang lebih banyak mendapatkan penghargaan, yang ia mendapatkan penghormatan pada orang Quraisy, yaitu Utsman bin Affan. Lembut orangnya, banyak sedekahnya, banyak sumbangannya, dihormati oleh manusia. Utsman bin Affan. Maka oleh karena itu, jemaah rahmati Allah, itulah Utsman bin Affan, orang yang lembut tapi sangat dihormati dan dihargai. Jemaah rahmati Allah, maka oleh karena itu Nabi kemudian memutuskan Utsman bin Affan. Mungkin jemaah rahmati Allah tidak ada orang yang tidak kenal siapa Utsman bin Affan. Orang yang kaya hartanya dan orang yang kaya jiwanya. Kita tentu terkesan ketika Nabi SAW, beliau ketika datangnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ada bahagian kakinya yang terbuka, beliau biarkan. Ketika datang Utsman bin Affan, Nabi menutupkan bahagian itu. Maka tanya Umar, ya Rasulullah, tadi ketika kami datang enggak tertutup, kenapa ketika Utsman bin Affan engkau tutupkan? Maka Nabi mengatakan, apakah kita tidak malu? Saya apakah tidak malu kepada orang yang Allah malu kepadanya? Begitulah sosok Utsman bin Affan, jemaah dirahmati Allah. Oleh karena itu berbahagialah orang yang bila kaya hartanya juga kaya jiwanya. Hari ini kalau kita ke Madinah tentu masih melihat Utsman bin Affan dalam wakafnya, walaupun orangnya sudah tiada. Utsman abadi namanya, walau beliau sudah pergi meninggalkan alam semesta ini. Begitulah jemaah dirahmati Allah, kalau kita ingin abadikan amal ibadah kita dalam dunia ini, marilah berwakaf sebagaimana Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berangkatlah Utsman bin Affan. Sampainya di sana beliau bertemu dengan Abu Sufyan dan menyampaikan informasi pesan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tentu Abu Sufyan akan mempertemukan Utsman bin Affan dengan tokoh-tokoh Quraisy lamanya. Maka beradalah di samping Abu Sufyan 1-2 jam, 1 hari 2 hari, sehingga orang bertanya-tanya, kenapa Utsman tidak kembali? Sudah sekian waktu tak kembali. Mereka khawatir akan Utsman bin Affan. Maka itulah kemudian jemaah dirahmati Allah, apa yang disebut dengan bai'atul ridwan. Mereka berjanji setia kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk kemudian menjemput Utsman bin Affan walau bagaimana keadaannya. Janji setia mereka itu kemudian diabadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta asy-syajarah fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Allah Subhanahu wa ta'ala sangat meredai, Allah menyenangi mereka, orang-orang yang beriman, laki-laki dan perempuan. Salah satunya adalah Ar-Rabi'ah binti Mu'awwiz. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, keridhaan Allah itu
ketika mereka berjanji setia kepada engkau wahai Rasulullah di bawah sebatang pohon. Allah tahu keikhlasan yang ada di dalam hati mereka. Allah turunkan as-sakinah, Allah berikan ketenangan, Allah hadirkan ketenteraman, dan Allah berikan kepada mereka fathan qariba, adalah satu kemenangan yang dekat. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, demikian Allah memberikan janji kepada mereka. Kemudian demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menyampaikan, innahu la yadkhulun nara insyaallah min ashabis syajarah. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak masuk neraka insyaallah. Mereka itu adalah sahabat-sahabat yang berjanji setia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bai'atul ridwan. Ahadun min alladhi bay'an tahtaha, mereka yang berjanji setia di bawah syajaratul ridwan. Jemaah rahmati Allah, adalah Ar-Rubai. Ya, Rubai ini adalah seorang yang alimah, orang yang luas wawasan keilmuannya. Ar-Rubai ini adalah orang yang hadir di dalam madrasah An-Nabawiyah, sehingga keilmuan beliau jemaah rahmati Allah. Ada satu riwayat dari Ubaidah bin Ammar, beliau mengatakan kepada Ar-Rubai' binti Muawwiz, wahai Ar-Rubai', coba jelaskan kepada saya tentang sesuatu dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau bagaimana fisik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau mengatakan, ya bunayya, wahai anandaku, law ra'aitahu, dia kata kau bisa menatap wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ra'aita asy-syamsa tali'atun, sungguh laksana matahari yang sedang terbit bercahaya wajahnya. Kalau karena itu orang kalau menatap wajah Nabi ada kenikmatan, tatapan wajah beliau itu ada kenikmatan yang dirasakan. Kemudian jemaah rahmati Allah, kewawasan keilmuan beliau, Rubai' ini menjelaskan bagaimana wudunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah Rasul kalau berwudu beliau faghasala kaffaihi thalathan, beliau basuhkan telapak tangannya 3 kali. Wa wadda'a wajhahu thalathan, beliau basuhkan wajahnya 3 kali. Wa madmada wastanshaqa marratan, berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung sekali. Wa wadda'a yadayhi thalathan, membasuhkan 2 tangannya 3 kali. Wa masaha bi ra'si marratayn, mengusap kepalanya 2 kali. Yabda bi muakhirati ra'sihi summa bi muqaddimatihi, mulai dari penghujung kepalanya dibawa ke depannya. Wa bi udnaihi kullitaihima, dan demikian pula 2 telinganya keseluruhannya. Duhurahuma wa butunahuma, bahagian 2 telinga dan dalam telinga. Wa wadda rijlaihi thalathan, dan membasuh 2 kakinya 3 kali. Jemaah rahmatullah, artinya apa? Seorang Ar-Rubai' ini adalah sosok yang memahami tentang ilmu-ilmu agama. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan sampai hal yang sekecil-kecilnya. Jadi oleh karena itu jemaah rahmati Allah, berbahagialah kita memiliki anak-anak generasi laki-laki dan perempuan yang alim dan alimah seperti Ar-Rubai' binti Muawwiz, yang mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari dekatnya, yang mengenal khalqan wa khulqan, tahu fisik Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana beliau juga mengenal akhlak Nabi dari dalam. Bagaimana tingkah laku Nabi dalam bermuamalah, juga beliau kenal akhlak Nabi dalam beribadah. Beliau yang tahu bagaimana tingkah laku Nabi dalam berbagai hal,
dan beliau pula orang yang mengamalkan apa yang beliau pelajari. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, ilmu itu memang penting banyaknya, tapi juga penting pengamalannya. Karena ilmu adalah dia satu kata yang hurufnya sama dengan amal. Al-ilmu dan amal itu adalah katanya ain, lam, mim dan ain, mim, lam, yang dalam bahasa Arab disebut dengan jinas. Jinas adanya kesamaan, titik kesamaan. Artinya bahwa belum sempurna ilmu kalau tanpa dibarengi oleh amal, karena ada titik kesamaan. Cuma jemaah rahmati Allah, kalau ilmu lam lebih dahulu, kalau amal mim menjadi angka tengahnya. Maka ilmu itu lebih tua daripada amal, karena lam lebih dahulu sebelum mim. Jadi kita berilmu untuk beramal. Apalah makna ilmu tanpa beramal? Maka oleh karena itu orang yang mampu mengamalkan ilmunya sungguh sudah memperoleh hikmah dalam kehidupannya. Jadi jemaah rahmati Allah, berbahagialah setiap apa yang kita dengarkan sedikit kemudian kita amalkan yang banyak agar kita memperoleh keberkahan ilmu. Marilah kita berniat apapun yang kita pelajari, apapun yang kita pahami, maksud tujuannya adalah untuk kita amalkan dalam hidup dan kehidupan kita, sehingga ilmu dan amal itu akan melahirkan hikmah dalam kehidupan. Hikmah jemaah rahmati Allah tidak sekarang kita peroleh, dia setelah kita amalkan baru terasa hikmah dari ilmu dan amal yang sudah kita laksanakan. Semoga Allah Subhanahu wa taala membantu kita di dalam mengamalkan ilmu. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, bantulah kami ya Allah untuk selalu kami menyebut namamu. Bantulah kami menjadi orang yang pandai bersyukur akan nikmat-Mu. Jadikan orang yang selalu beribadah dengan baik menghadap-Mu ya Allah. Demikian apa yang dapat kami sampaikan. Hanya kepada Allah kita akan kembali. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. وصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين. وصلي وسلم على سيدنا محمد في المرسلين. وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان. والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فخرنا ورجانا. للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا. مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ رب إن أخطانا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد
في بهجة عين الرضا ترانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعاف عاجلا مرضانا واقضي لنا الحاجات وأحسن ختمنا